Filip Kohan, Ecos president. Herra Filip Kohani. Our president tema on since 2012. President alates 2012 aastast ning sellest ajast on ta väga palju juba saavutanud ja ma arvan, et ta meile sellest ka räägib. Ta on väga aktiivne inimene, ta ei ole mitte ainult jurist, ta on lisaks sellele ka õpetaja, tal on ka oma raadiosaade. In-house lawyer ja, of Walt Disney Company, so he Walt also Disney Company he is also some kind of actor jurist, inside. Nii, so we will see. Võib-olla seesmiselt ka on temas natukene näitle. Okay, nii, so now I am Philip, supposed to sing. Sõna on teil. So thank nii, et mis you, ma peaksin nüüd siis laulma hakkama või midagi? Igal juhul suur tänu kõikidele. Minu. This is my privilege to mul on väga introduce you suur au what is the viewpoint of ECLA. ECLA, it's a magnificent tutvustada teile federation ECLAT of ja selle it's an association which is gathering selle põhimõtteid ECLA on 20 countries. Why is suurepärane organisatsioon. Alates homsest kuulub sinna 20 liiget ja nimelt see tõttu alates homsest 20, et homme liitub ka teie naaber Leedu, nii et siis homsest alates on meid kena ümmargune arv 20.